Bueno, hey. Aunque abo bisa no. Sí. Sí. Sí, ok. Así nos nos ta den avisa ku un ideal, anto awe nos ta kompartí sierto konosementu ku nos tin tokante di e materia di Si ku Kòrsou ta dekolonisá sí òf nò. Anto esaki ta algu ku ta di hopi interes pa henter nos pais i no solamente nos pais, e otro islanan di Antias, ex Antias tambe tin hopi interes den esaki. Nos a titulá e atardi nan un atardi kaminda ku nos ke trese un bon nobo. Bon nobo e wòrdu tresé dilanti for di e persona di señor Benicio Bryson, ku manera ku sa tur sa ta un abogado konstitushonal ku a profundisá su mes den e materia aki. I tambe nos tin Doctorandus Disrael ku tambe ta un Hende ta profundisá su mes profundamente riba e tópiko di Leinan di Nashonnan Uní. I awe nos ta bai tende kiko ta nan konosementu i kiko nan a bin diskubrí ku luho i detaye. Oke. Na San Martin e ta. Guarda. Bueno. Mi ta skucha tur kos, mi ta skucha tur kos. E, e, e kachó. Bo bisa ke. Ah. E ta kachó pafó, den kaya. Ok. Ah, den, ah, den kaya. Nos, laga nos, laga nos, laga nos mand'é un piedra p'e kore mas leu. Sí, en todo caso, teniendo be, eh, n'e momentonan aki, den historia di Antillas Holandes tin cierto desaroyonan ku boso tur a tuma nota di dje, ku ta masha, pero masha interesante i eh, nos ta considera ku nan ta yegando na tempo, na ora. Ya. Tur hende sa kiko nos ta pasando den dje komo pais. Tur hende sa tambe kon Hulanda ta preshoná nos kada dia di nobo ku un otro kos. Anto nos pueblo ta sumiso, nos pueblo ta ketu. Anto a yega tempu kaminda ku pa kuminsá e grupo aki. Di komprondé den ki situashon nos ta i alabes disidí ku nos ta trese un union entre nos ku nos por yama un aliansa asta den diferente plataformanan ku tin na Kòrsou pa nos por sali dilanti komo un bos. Pueblo di Kòrsou ta kansá di divishon i riba e materia aki tambe nos sa ku tin momentunan ku tin frikshon. Nos tin ku evitá e kosnan pasobra ku ta e mesun meta nos tin i e mesun dirishon nos ta bai. Pa e motibu ei, awe tardi nos a duna hopi informashon pa tur hende komprondé bon bon na unda nos ta, unda nos ta bai, anto si nos ta bai nos tin ku bai den union, nos no por tin divishon, nos mester sostené otro. Si mañan ku Dios ke un di e fundashonnan sali ku un, nan ku tin un komunikado di prensa, Nos mester sa ku nos mester sostené, nos no por bai kritik'é, nos no por bai papia nèt kontrario dje. Dikon? Pasobra ku nos ta duna un impreshon malu eifonan serka otro siudadanonan. E siudadanonan tin mester di mira union entre nos tur. Ya. Awe tardi mi ke ku bosan kada un akinan presente sa ku pa nos di Fundashon Kòrsou na Kaminda pa Libertat nos ta konsiderá kada un di bosan nos aliado. Ta por nada nos tin e presensia di pa nos tuma bosan number di telefòn pa nos por keda komuniká ku bosan segun. Nos ta sigui haña mas informashon segun nos ta plania strategianan. Ta bon pa tur hende ki nan sa tambe ku nos di fundashon ta ser humano, nos ta hende, pero un kos si ta ku nos ta sano huisio. Primer di na momento ku no komprende un kos ku nos a hasi un desishon ku nos a tuma òf no, Serkano simplemente nos ta duna splikashon, pero sali for punto di bista ku ta hendenan ku sano huisio nos ta, no no su hendenan ku ta hasi kos deskabeyá. Kada un stap ku nos dal, nos ta dal un stap sigur. Anto, a base di esaki mi kier pidi tur hende pa laga nos uni, anto pa nos por yega Nashonnan Uní ta mester buska derecho di nos siudadanonan. No ta fásil, nos ta eksperensiando komo tiempo, nos ta eksperensiando kaminda ku tenshon, pero bombanan tambe t'ei. Men bomba, bombanan tambe tin nan tarea pa nan por hasi ora nan mira e caravana di nan ta bai y ta yegando na su meta. Men nan ta bai sali keda masha trankil pasobra cu nos ta canando den berdad y loke ta concerni mentira, loke ta concerni esclavitud, loke ta concerni dominio di hende, e tipo di cosnan ey. No preocupa cu nan, nos ta sigur di dje. Pasobra loke nos tin den nos man, nos ta sigur di dje. Ya, mi ta haciendo mas cotico y den momento ki nan a mene constancia, ya anteayera of ayera, señor Bryson a perde su vuelo pa Corsou, pero awetari e ta hunto cu nos via di Zoom. Anto, gustosamente, den momento ki nan a mi kier a pasa palabra over p'e, anto pa e por trese na bosnan e bon nobo. Bon, danki un bia mas pa bosan presencia. Nos ta pasa e palabra pa señor Benicio Bryson. Ah. Benicio, el a, el a disparse un rato. El a bai kore ku kachó. El a bai kore ku kachó, ok. Ok, kiko nos a hasi ora? No, no, e ta bin, e ta bin. Bin? Sí. Ok. Sorry, el a bai kore ku kachó na Sint Maarten, ha? No na Kòrsou. Si no... Un momento, señor. Ok. Si no, mi por bisa, tante mi por bisa algo. Papiando di bomba, E bombanan kuminsá sali kaba. Mi sa si bosan a wak lesa den AD ayera. A sali un artíkulo di Etienne Eis ku ta bisa Kolonie of niet. Anto e ta yega na e konklushon ku nos no ta kolonia. Anto e ta basa su mes riba algun prinsipionan ku tin den Resolushon diesinku dieskuater. Bo ta tende? Sí, perfectamente. Ah, ok. Ora que la mes caba, ok? Ok, lo que sucede ora ei, e ta bisa cu nos no ta colonia. Pero, si señor Esso tuma esfuerzo pa sigui lesa e mesun resolucion de 541, bai un poco mas abou, anto e bai den principio 10, e ta bisa, This means that the extent of information may be limited in certain circumstances, but the limitation in Article 73 E dus e rapportage cannot relieve a member state of the obligations of Chapter 11. E ta palabra den prinsipio dies di resolushon diesinku kuarenta i unu, e ta bisa bon kla ku na momentu ku bo tin un situashon kaminda e pais ku ta ku tin e administrashon di teritorionan e wòrdu relevá, dus liberá, di e raportahe plicht konforme artíkulo shete tres insiso e, esaki no ta nifiká ku El a wòrdu relevá di e otro obligashonnan mará na artíkulo shete tres. Esei ta lokual tin pará den e preámbulo plus insiso a, b, c i d. Si soño es a sigui lesa e mesun resolushon mas verder, lo lo binti riba. Anto nos bai den prinsipio 11, e ta bisa, The only constitutional considerations to which Article 73E of the Charter refers are those arising from constitutional relations of the territory to the administering member. Netamente lokual Hulanda a bai splika na Nashonnan Uní, ku pa motibunan konstitushonal e no por sigui ku e raportageplicht. Anto nan ta bisa, They refer to a situation in which the constitution of the territory gives its it self-government in economic, social, social and educational matters through freely elected institutions. Nevertheless, the responsibility for transmitting information under Article 73E continues unless these constitutional relations preclude the government or, or, the, or parliament of the administering member from receiving statistical and other information of a technical nature relating to economic, social, and educational conditions in the territory. Netamente lokual Hulanda a splika. Pasobra, ora el a puntra tantu gobièrnu di Antias Hulandes komo di Surnam si nan ta kooperá pa e por kumpli ku e raportageplicht, nan di nò, nan no ta kumpli pasobra nan ta haña si nan bai kumpli kuné nan ta esaki ta mina nan outonomia. Esakinan tur ta pará no solamente E bo ta haña den e den e nótulonan ku ta relashoná ku resolushon 945, 747 i otronan. Tambe den e nótulonan di Eerste Kamer di Hulanda di 1955 nos ta haña e kos aki ta wòrdu bisá. Ku otro palabra, basá riba kon ta bisa motibunan konstitushonal, Nashonnan Uní a duna a libra Hulanda di e raportahe plicht. Pero manera prinsipio 10 ta bisa, anto e kos di mas hopi nan no sa, e 12 prinsipionan den resolushon 1541 a ta asina aki ku Nashonnan Uní a lanta e komishon di kua the fourth committee, esun ku ta deal ku dekolonisashon, a lanta un commission of six, committee of six, ku a formulá e 12 prinsipionan. Anto un di e hendenan ku ta forma parti di e komishon ei ta netamente señor Schuurman, ku tabata e representante permanente di Hulanda na Nashonnan Uní, ku tambe tabata envolví den tur e negosiashonnan ku ta relashoná ku e statüt i pidimentu di vrijstelling di e raportageplicht dor di Hulanda. Ku otro palabra, anto ke esaki ta nifiká? Komo ku den resolushon 1541 tin formulá prinsipio 10 i 11, de fakto Nashonnan Uní mes a krea un kategoria di teritorionan ku nan mes no a nan a lubidá nan a lubidá di hinka riba e lista di non-self-governing territories. Pasobra el esaki de facto na crea un un categoria extra den cual nos ta cay aden. Otro palabra nos simplemente manera señor Bryce Nam lo bisa mas aki rato por bay Nacionnan Uní simplemente cu principio 10 cu 11 e notulonan di tur e reunionnan cu a conduci na resolucion 945 Resolushon 747 i tambe Resolushon 568 kaminda Hulanda ta pidi Nashonnan Uní pa liber'é di e raportageplicht. Bai ku nan, manera señor Bryson lo bisa na e Departamento Hurídiko di Nashonnan Uní pa nan remediá e fayo, e omishon ku nan a hasi den e lista. Ok, mi ta laga te aki nan, si no, tensai tin pregunta, anto mi ta pasa e palabra over pa señor Bryson. Mi por kontestá e pregunta i pone tur Kòrsou bira trankil. Nos no ta dekolonisá. Esei a wòrdu konfirmá ora ku den korte nos a puntra Estado Hulandes Bo tin un resolushon kaminda United Nations ta bisa ku chapter or article 11 can no longer be applied to the Netherlands Antilles? Estado Hulandes a kontestá loud and clear, Voor zover besta, un tal resolushon no ta eksistí i ku esei nos tin klaridat den Reino. Anto, biniendo bek riba e punto di Desrael, e pregunta semper di Hulanda ta òf e e e defensa di Hulanda semper ta, pero bosonan a wòrdu baha for di e lista di non-self-governing territories. Anto akinan ta yega e bon nobo pa Kòrsou. E bahamentu di e lista nunka a tuma lugar. Loke a sosodé ta ku dor di Hulanda no tabata raportá eróneamente por un fout dor di no a krea manera Desiree a splika e èkstra kategoria, nos a wòrdu laga for di e lista. E bon nobo pa Kòrsou awe tardi ta, solamente un kos tin ku hasi manera Desiree a bisa, nos tin ku baha United Nations, nos tin tur e dokumentashon pa mustra kon nan a hasi e fout, den sinku minüt nan por wak e. E úniko kos ku nos tin mester di nan ta ku nan ta atmití en bèrdat bosonan a wòrdu laga fo'i dje lista dor di un eror administrativo. Ku e dos stapnan ei, bai New York i haya konfirmashon ku en bèrdat ta un eror ku nos ta nos no ta riba lista, Kòrsou su situashon finansiero ta den un lus totalmente diferente, pasobra ku si nos ta riba e lista di non-self-governing territories, nos ta kai outomátikamente bou di artikel shete tres, i bou di artikel shete tres e bienestar ekonómiko di Kòrsou ta un deber di Hulanda. Ayanan no tin ni lugar pa IMF ni coho. Hulanda tin un debler di cumpla cune. No solamente esey, pero e deber ey ta retroactivo te aña 1955. Tur e millones y millones cu Kòrsou a paga Hulanda pa pa presumido leningnan, préstamo, Hulanda lo tin ku duna bèk pasobra ku un pais ku ta riba e lista nunka por bin na remarke pa lening di e palis di e pais administrador òf kolonisador. Pa hasele fásil, si Amsterdam kai den un desaster di kualkier índole, Estado Hulandes no por fia Amsterdam sèn. Si Banda Bou haña su mes ku un problema, Willemstad no por fia Banda Bou sèn. Nos e relashon ku nos ku Hulanda ora ku nos ta riba e lista ta di mesun índole. E no tin un base legal pa Hulanda fia nos niun sèn. Dus e bon nobo ta dos pasitos chikito i e Situashon e pòtrèt ekonómiko di Kòrsou ta totalmente diferente. Insa man. Ok, señor. Señor? Mi pregunta ta, Kiko ta e objetivo di Orlando? Pa mi, nunca no tabata un cuestion di color di pel. Bo por pasel e mic pa mi scucha? Ah, sí. No, bin dilanti, bin dilanti. Bin, bin, bin. Repetí pregunta. Hasi e pregunta den e mic pa mi scucha tambe. Sí. Sí, pues, ¿se entende mi? Sí, no, da No, pa, e, e, pa, no se va a entender. Na mi bisa ku mi te, en todo caso, felicitá bosnan ku tur e empeñonan ku bosnan ta hasi. Anto mi tin sierto pregunta unda nos ke bai, kiko nos ke realmente. Pa mi, por ehèmpel, nunka no tabata un kuestion si nos ta un kolonia di Hulanda si òf no. Pasobra ta opvio ku miéntras tantu tin otro un pais, un otro entidat ku por dikta lei pa bo, bo ta un kolonia. Anto nunka nos a stòp di ta kolonia. P'esei e diskushon di si nos ta dekolonisá si òf no, ora el a pòp òf, mi ta bisa unda e e tin e ke hiba nos. P'esei mi ke tende di bosnan unda nos tin di bai. Pasobra den mi konsepto si bo no si bo ta un kolonia. Komo pueblo, lokual bo tin ku pone bo dilanti ta pa bo sali for di e situashon di kolonia ei. Ya, segun esei mester ta e ophetivo. Anto esei mi ta tene muchu tiki den e diskushon aki. Ya, por ehèmpel, awor e a bin dilanti, ok, bon, si nos ta kolo, si nos ta kolonia ainda, si nos no a deskolonisá, sekermente nos tin boshi plaka di Hulanda. Ya? Exactamente. Sí. Awor, so, e ora ei, pa mi, mi ta bisa, pa mi, mi principal objetivo awor aki ta, no ta posi placa. Mi principal objetivo ta, ta sali for di humillacion di ta un colonia di Hulanda. Mas lihé ku ta posibel. Ya? Anto, den e negociacion ei, natural lo mi por. Pregunta, pregunta. Ya? Pregunta, pregunta. Ah, bueno, el Hasi un pregunta, hasi un pregunta. Pregunta ta kiko te objetivo Ok. ya, di direkshon di ku nos no ta deskolonisá. Un kos ku ta Mi por, super. mi por splika bo esei hopi lihé, señor. Una vez ku nos riba e lista, e segunda, e, e segunda stap ta pa sali fe di e lista. Pa nos baha fe dje lista, bo ta skucha mi? Sí, bo ta on. Papia numa. Raisa, sigui. Ok, una bes ku nos ta riba e lista, E intencion no ta pa nos drumi riba lista, e ta pa baha p'e e lista mas rapido posibel, cu ta decolonisacion. Kico ta decolonisa cura Corsou? Kico e ke men? Cuater cos. Decolonisacion pa Corsou ke men cuater cos. Y United Nations a punta dede riba nan. Kico ta kico ta tene Kòrsou kolonia, kuater kos ku nos tin ku kita. United Nations a bisa wak, un gobernador no por den un pais ku ta outónomo, dus e tin ku bai. United Nations a punta dede riba artikel 44 den Statut, kaminda e ta bisa ku pa kambia bo konstitushon òf bo sistema legal mester di toestemming di Hulanda. United Nations tambe tabatin problema grandi ku esei i nan a bisa si bo ta un pais outónomo kon ki ta mishi bo tin ku bai haña toestemming di otro pais. Anto pa último nan a bai na artíkulo 50 i 51. Esei ta e dos artíkulonan ku ta laga Hulanda imponé hoger toezicht. United Nations no por a komprondé kon Hulanda por bisa ku nos a duna e hendenan aki outonomia i ainda bo kier tin nan tin nan bou di hoger toezicht. Ta pa door di e kuater kosnan ei United Nations a nenga rotundamente di duna nos e deklarashon ku Chapter 11 no longer applies. Dus pa nos dekolonisá, e statut mester wòrdu kambiá kuater kaminda, Eliminá funshon di gobernador, skrap artikel 44, skrap artikel 50, skrap artikel 51 i Kòrsou ta 100% dekolonisá. Pasobra ora bo skrap e kuater kosnan ei, ba kita e arma pa Hulanda kontrolá Kòrsou. E relashon e ora ei ta bira un relashon horizontal. Kòrsou lo bai parse masha hopi riba un pais independiente den Reino, pasobra ku e kòntròlmeganismonan a wòrdu kitá for di man di Hulanda. Esei ta loke dekolonisashon kier men, kibra e relashon vertikal, hasi e relashon horizontal. Dus abo no ta manda riba mi, nos ta igual. Anto pa esei sosodé, e kuater kosnan ei mester wòrdu eliminá for di nos statut. Anto ora nos bai riba lista, pa nos baha, e kuater kosnan ei mester wòrdu geskrap di statut. Anto e ora ei e proseso di dekolonisashon di Kòrsou lo ta kompleto. Tin un par di pregunta ki nan a repití, Kiko ta e obhetivo di dekolonisashon? Pa trese, pa hasi un relashon ku ta vertikal, horizontal. Dus e relashon awor ta Hulanda pariba, nos pabou. Loke nos kier hasi, pone e relashon igual, horizontal. Esei ta dekolonisashon. Kita e e relashon outoritario. Dus e no tin kueshon di ku democratisch deficit. Esei ta un invento di holandes ku mi ta skucha hopi hende ta papia di dje. Ora ku nos ta dekolonisá, no lo tin democratische deficit i lo no tin mester di niun geschillenregeling pasobra den un relashon ku ta horizontal lo no tin muchu espasio pa disput, pa geschil. Nos ta bai nos nos mesun kaminda i Hulanda lo tin masha poko kos di bisa na Kòrsou. Dus lo no tin lugar òf no lo tin mester di un geschillenregeling. Mesun kos ku den e paisnan independiente manera Barbados, nan no tin un disputenreg un geschillenregeling ku Inglatera pasobra e relashon a bira totalmente horizontal i Inglatera no ta mishi ku nan mas. I esei ta e relashon ku ta bai ta na vigor ora nos kita e kuater kosnan ei for di nos statut. Bo ker bisa algu ku pa mas kla pa tur hende ta, ora bo subi e lista, bo ta start un proseso di dekolonisashon. Ata e proseso di dekolonisashon ta kaminda bo tin ku Hulanda tin ku yuda nos eduká nos mes gobièrnu pa nan por bai dirigí e pais na un manera mas mihó, yuda e sistema di enseñansa, yuda e sistema di ekonomia, medio ambiente ku tur. Esei nos por hasié pidiendo un komishon di Nashonnan Uní o bisa un otro isla den Karibe, un eksperto karibense o latinoamerika ku a pasa e proseso kaba. Loke Hulanda lo kai nos ta riba e lista, Hulanda koe nos, hinka nos den un statut, bisa Nashonnan Uní nos ta dekolonisá kaba. Esta pa nan no tin no di hasi e proseso. Ke loke nos problema ta awoki, nos no haña un proseso hustu di dekolonisashon. Anto loke nos mester pidi ta subi e lista bek Pa nos pasa den e proseso bou di guia di Nashonnan Uní, pa un dia ku nos por yega hasi e eskoho konsientemente kiko ki relashon nos ke ta. Bo ta bai independensia òf bo ta keda den Reino, pero horizontal ta e ora nos tin ku disidí. Pero e proseso ta Subi lista, bai un proseso di dekolonisashon kaminda bo ta Hulanda finansiá pero ku koordinashon di Nashonnan Uní. Esei ta eksaktamente loke tin ku pasa. Pero ah, promé ku Gisela hasi un pregunta, mi ke hasi un un remarke, ok? Laga nos wak hendenan, por favor. Sí. Uh, mi ta bisa, señor Kernkamp, lo cual señor Kern, minister Kernkamp a bisa 3 di mei 1955 den Eerste Kamer na Hulanda. Minister Kernkamp ta e minister encargá ku uh, e tempo ku overzeese Rijksdelen, dus Antillas i Surinam. Anto e bo bisa e tata di statuut. Lo tende locual el a bisa den Eerste Kamer 3 di mei 1955. Het is intussen duidelijk dat de geachte afgevaardigde een te zware betekenis aan die toezending hecht. Het enige punt waar het op aankomt is immers dat de regering strak vasthoudt, zulks in tegenstelling tot de meerderheid der leden van de Verenigde Naties, dat, de, dat het de beherende mogendheid in casu de regering van het koninkrijk is die uitmaakt of een tevoren zogenaamde non-self-governing territory niet meer valt onder artikel 73 van het Handvest. Zulks overeenkomstig onze interpretatie van eigen constitutionele bepalingen. Dit zo zijnde en de regering houdt strak en de regering houdt strak aan haar standpunt vast. Het is alleen een vraag van hoffelijkheid en tactiek of men de desbetreffende stukken ooit vertaald inzendt naar Nashonnan Uní. Otro palabra, e ta bisando literalmente ku gobièrnu di Hulanda ta interpretra interpretá artíkulo shete tres na su propio manera. I konforme su konstitushon. Ku otro palabra, e ta pone su su konstitushon riba e Handvest di Nashonnan Uní. Pasobra tin pa klaridat, ora bo ta studia e proseso di dekolonisashon di nos, tin un liña kòrá ta kore. E liña kòrá ta eksistí un banda e desishonnan tumá dor di Nashonnan Uní, emití pa medio di resolushonnan di Asamblea General i otro banda bo tin e determinashonnan di Hulanda, lokual Hulanda ta pensa, Hulanda su opinion. E dos kosnan ei ta kore kontrali na otro i nos a war basá riba esaki ku e deklarashon di e kaso di shete di mei nos tin tur e dato pa konkluí ku e proseso di dekolonisashon ku nos a pasa den dje ta esun konforme Hulanda su interpretashon di artíkulo shete tres, no esun di Nashonnan Uní. Oké? Señora Giselle? Bon tardi, mi nomber ta Giselle Rosalia y mi ta e tardi como representante di Movimento Causa Prome. Nos organisacion ta para pa un Kòrsou outónomo den mundu. Zekermente ku un Kòrsou ku ta independiente. Soberano, e palabra, no outónomo. Un Kòrsou independiente. Awor, mi pregunta ta na señor Bryson, ke mi si mi komprondé bon e loke ku Señor Bryson a kaba di splika ta ku pa nos alkansá e e unidat òf e e loke ku nos ta sinta huntu p'e awe tardi ta pa nos yega na un Kòrsou outónomo den Reino, kaminda ku e na nos bisa e relashon no ta djariba mi abou, pero e ta un relashon horizontal, anto ku boso ke traha pa nos yega einan. Anto ora nos yega einan, kada ken por disidí komo pais kon e ta sigui, ku e ta bai, ku mi komprondé bon di señor Regales, ku e ta bai pa su independensia si òf no. Ami personalmente mi ta komprondé e kaminda ei, pero di otro banda mi tin un tiki duda ku ta Hulanda ta esun ku ta bai yuda nos kana e kaminda ei. Mi no ta kere den esei, paso si tabata su intencion, anteor ei nos lo ta para awe akinan, manera nos ta para den situacion cu nos ta aki. Dus e ora mi ta puntra mi mes cuantu nos lo tin cu bai pa Hulanda pa yuda inverti den enseñansa pa Hulanda haci esaki cu esei, anto ami a lo ta sinti mas pa si huntu en berdad como e islanan Si nos bisa, ok, nos ta kuminsá na buska e outonomia segun ku le mester ta, anto despues pa dje nan bo bai pa un outonomia real ku ta independensia di esun ku ke sigui kami kaminda. Bo ta komprondiendo mi nia bo? Mi a kontestá bo. Bisa, bisa rel. Ora hende no ta bay papia, lan tur rato nan papia caminda abo ta sinta. Ok, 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 ta bon. Ok, eso así, sí. Ok, mi ta keda sul pa nan. Sí, mas asina aki, artíkulo shete tres ta bisa duidelijk, e ta, e ta pone obligashon riba e pais ku tin e maneho, e funshon di alta supervishon riba e teritorionan. E tin un obligashon klave di den e handvest. Asta señor Bosman den preguntanan hasi na señor Plasterk Den begrotingsbehandeling di 2016 ta e ta puntr'é si Hulanda tin obligashon na kumpli ku artíkulo shete tres, anto kontesta di señor Plasterk ta sí, e tin obligashon di kumpli. Pasobra wak e obligashon, ora bo ta papia ku hopi hende, nan ta nan ta kere manera ta senta klas, Hulanda tin ku bin hunga. E no ta asuntu di senta klas. Ta un eenmalige yudansa esaki ta. Ta meskos ku ora bo ta bai skol, òf mas fásil, bo ta siña pa pa bo kue bo rijbewijs. Bo ta haña un instruktor ta siña bo stür outo. Ta yega un momentu e ta laga bo bai kore bo so. E no ta yuda bo mas. Pasobra. bo tin ku bai pasa bo eksamen di rijbewijs, anto despues bo ta hiba bo so. En ta bin sinta ora bo tin bai kore anochi, en ta bin sinta banda bo pa kore ku bo ta bo so tin ku kore outo. Wèl, ta mesun kos tin ku sosodé. Hulanda tin Hulanda tin obligashon di yuda nos yega na e punto ei di desaroyo Kaminda nos por bisa, nos mes por determiná ku nos ta kla pa bai e siguiente stap. Esei ta unu. Pero e otro kos ta, si bo tuma lokual nos ta bisa di e diferente artíkulonan, ta asina aki ku Nashonnan Uní a bisa no solamente mester eradiká kolonialismo, Pero tambe mester eradiká manifestashonnan di kolonialismo. Anto, democratisch deficit ta un manifestashon di kolonialismo. Echo ku un gobernador ta, kon ta bisa, ámtenar di gobièrnu di Hulanda i no di Kòrsou ta un manifestashon di kolonialismo. E echo ku gobièrnu di Hulanda por mete den gobernashon di Kòrsou dor di dor di nos bisa destruí leinan ku nos parlamento ta pasa ta un manifestashon di kolonialismo. Anto si anto resolushon kuminsando ku resolushon diesinku dieskuater i despues di dje tur e sobra resolushonnan ku ta deal ku kolonialismo tur ta bisa mester eradiká, no para, eradiká, uitroeien, kolonialismo plus manifestashonnan di kolonialismo. Ok? Dus, lokual nos mester hasi souwisou, Nashonnan Uní no ta papia di outonomia, nan ta papia di soberania. I tin diferente forma den kual paisnan por bira soberano. Kua? Ok, Kòrsou, nos mester papia di di Nashonnan Uní, no ta papia over di outonomia, nan ta papia over di soberania di pueblonan. Ok, dus nos mester stòp di papia di outonomia, nos mester bai bai soberano. E momento ku bo eliminá Mi ta, mi ta, mi ta agregá artíkulo 29 tambe den statut, kaminda nos tin bai pidi Hulanda pèrmit pa hasi un fiansa na otro, den otro paisnan. Ora nos eliminá artíkulo 29, artíkulo 44, artíkulo 50 i 51, de facto nos ta un pais soberano. I ta bin un kos mas, un kos mas, mas importante ku Bryce tabata lubidá, Kompletá nos konstitushon. Pasobra si bo wak bon, vooral na artíkulo 50 i 51 den Statuut, e ta bisa, Voor Nederland, indien nodig, wordt dit in de Grondwet geregeld. Wel, nos ta un grondwet, kon e no ta geregeld den nos grondwet? Oké? Eri, mi tin e siguiente pregunta pa mi comprende bo e meta di e unidad ta pa nos yega na un Kòrsou outónomo den Reino. Soberano, soberano den Reino. Soberano. Soberano den Reino. Den Reino. So, sí, pasobra soberano ta nifiká sobera, so, no, so, soberano ta nifiká E por nifiká diferente kos, pero sigur lokual e ta nifiká ta esaki, ku bo, abo ta doño, abo ta úniko doño di bo konstitushon. Dus niun otro hende por mete den bo konstitushon ku ta abo. Esei ta unu. Bo relashonnan eksterior ta den bo man. Bo relashonnan ekster entero tambe ta den bo man. Entonces, como ne? Esei ta e kosnan ku ta hasi un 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 pais soberano, e tres kosnan aki. Ok? Ok. Pregunta di públiko aki banda. Sí. Pregunta ka, ki diferensia tin entre e enfoke ku James Finis nos ke Boneiru bek a kana ku e enfoke ku Rosualinda a kana? Sí. Bryce. Bryce no conoce? E ta nifiká ku Ya. E ta nifiká ku nos no a wòrdu dekolonisá. Pero e intenshon no ta pa bai drumi riba e lista. E konekshon ta bèk? Konekshon a kibra. Sigui papia, sigui papia. Ok, ok. E, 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 e moveshon di James Finis i esun ku nos ta papiando di dje awor, esei ke men bayendo bek riba e lista, ta e mesun kos. E úniko diferensia ta ku nos intenshon no ta pa drumi riba e lista hopi tempu, e ta pa dekolonisá. Anto e kuater kosnan ku mi a menshoná, en bèrdat Desrael a menshoná artikel bintinuebe, pero ami ta menshoná esunnan ku United Nations a punta na dede i bisa esaki ta e problema ku nan tin. Anto ora bo analisá e kuater kosnan ei, si bo kita nan mas ku bo tin bintinuebe, ora bo kita 44 i 51 gobernador i 50 i 51, no tin e manera pa bo por enforce 29 tòg. Dus una bes bo kita e kuaternan ei, bo ta ègt bira un pais outónomo o soberano den e Reino Hulandes pasobra ku e kòntròle meganismo a wòrdu kitá. Dus e bedoeling pa ta bai riba e lista ta pa bo por dekolonisá. I no solamente esei, miéntras ku bo ta riba e lista, bo ta benefisiá di tur e obligashonnan ku Hulanda tin, ku na e momento aki ta krusial pa Kòrsou. Esta ke men, e liquiditeitssteun lo kai bou di artíkulo 73 i no tin niun lugar pa koho préstamo ni IMF. Esei ta e gran bentaha di bai bek riba e lista na e momento aki. Ripití e artíkulonan 44, 50, 51 kua mas. Nan ta pasa muchu lihe den dje. Anto e gobernador, e kuater kosnan ei, esei ta e kosnan ku United Nations a bisa ta stroba Antillas di ta soberania, òf na ingles pa tin un full measure of self-government. I ora bo analisá nan en bèrdat, e kuater kosnan ei, si bo eliminá eliminá nan, bo ta kasi independiente den Reino. Hulanda no tin muchu espasio pa mete ku bo mas. E pregunta ta yori nan, Hulanda no tin muchu espasio, pero si e tin e obligashon di kana ku bo tur e kamindanan pa fortalesé e pais di manera ku bo por bira soberano. No. Una bes, una bes ku e kuater kosnan ei wòrdu geskrap di di statut i nos wòrdu, United Nations deklará nos ku artikel 73 no ta apliká mas na nos, e obligashonnan di Hulanda tambe a kaba. A, por lo ménos e obligashonnan bou di artikel 73. Esei ke men dekolonisashon. Bo ta haña un deklarashon di United Nations ku bo no ta kai bou di artikel 73 mas. I te e momento aki nos a haña e konfirmá dia shete di mei di e Estado Hulandes un tal resolushon no ta eksistí. Dus tur e papiamentu si nos ta dekolonisá si òf no ta innesesario dor di ku gobièrnu Hulandes a bisa kla i raspá No tin un resolucion di United Nations cu ta declara nos decolonisa. Dus e e pregunta ey a wordo contesta door di Estado Hulandes mes. No, nos no ta decolonisa. Um, señora Paz, me hace un pregunta. Um, si no falla, no, por Bon tardi. Mi Bon tardi, Cesar. Kon bai? Bon danki. Bon tardi kuma na Sint Maarten ei. Ai, ku, ku, ku gana di ta na Kòrsou. Mi ta na Kòrsou djadomingo si pa henter un siman. Otro siman mi ta na Kòrsou henter siman. Ok. Mi tin un pregunta pasobra mi ta kòrda Malcolm X a yega i bisa Era su fout ora drenta su lucha, pasobra era drenta lucha ku hende na soño. Awor mi ta puntra mi mes, ki momento e dos organisashonnan aki ta envolví tambe e parlamentonan den e islanan Kòrsou, Aruba i Sint Maarten den e proseso di konsientisashon aki? Ki momento e dos organisashon lo sòru pa parlamentarionan envolví nan mes den e proseso aki. Nos a kaba, nos a kaba manda karta pa Parlamento di Kòrsou, anto nos ta wardando ora ki riba invitashon pa un enkuentro ku nan. Di otro banda tambe nos ta suppose di tabata tin awe un enkuentro tantu ku MFK ku Nashonal, pero pa motibu ku señor Bryson a pèrdè su buelo ayera, Esei no sigui, mi ta kere otro siman e reunion lo sigui. Esei ta di nos parti aki na Kòrsou. Pero sa señor Baez na Sint Maarten kaba ta bezig envolví ku parlamento di Sint Maarten, esei e mes lo por elaborá riba riba dje. Ok. Na Aruba tambe parlamentario hopi por. Sí, na Aruba tambe, na Aruba tambe tin un parlamentario, un kandidato di partido Pa elekshon aki, ku tambe a kuminsá ku un organisashon manera di Sí, nos nos tin, na nos tin Aruba. un stichting ruman. Sí, bon manera. Dus, uh, Nos ora tin, nos tin Aruba, nos tin Kòrsou, nos tin Boneiru, nos tin Sint Eustatius. Um, nos tin mañana ainda, bo sa. Ok, nos lo traha riba dje. Sí. Ok, nos lo... Tin un pregunta di un rubiano aki na sala. E ta repasá e kosnan ku ta Ok, mi kier a bisa, Mi kier a, mi kier a bisa acerca cu en berdad na Aruba, na Aruba na e, e momentonan aki tin un stichting na caminda, Stichting Beulah. E ta bou di e lider Santiago. E kier hiba e lucha na Aruba y den e dianan binidero nos tin van plan of nos ta bai discuti di bai na Aruba y yudele lanta y lansa e stichting na Aruba. E stichting na Aruba ta yama Stichting Beulah y asina ey Corsou, Aruba y Sint Maarten tur lo tin stichtingnan bogando pa e mesun doel, e mesun meta. Ok, tin un Dus ama participacion, Mireya Santiago di tin un Stichting Beulah na participacion Aruba feulana, ta tin un na caminda. participacion, tin un participacion feulana. Sulaika del Sol ta puntra, ke desir di e pro proceso ta pa unu subi lista bek di e paisnan no decolonisa, aplica articulo 73 y pidi Hulanda debolbe nos tur nos placa cu forsa retroactivo, anto tres, elimina articulo 44, 50 y 51 di Statuut y Y e inclusivo posicion, y e e puesto posicion di di gobernador. gobernador. Ya. Dus United Nations ta haya cu un pueblo soberano no mester di un gobernador y Hulanda no tin un gobernador tampoco. Bo a ripara esei? Esei ta korekto anto. Ya, dus si Hulanda, si e, si e relashon ta horizontal, Hulanda no tin gobernador, nos no tin mester di un tampoko. No, oké. Vamos ver? Ok, de otro cosa, otro punto que me pone, asunto de um, full measure of self-government. Ki ora, esaki tabata un, un disputa entre Hulanda i Nashonnan Uní. Hulanda su punto di bista ta ku ora bo tin bo bo ta outónomo riba tereno di edukashon, desaroyo ekonómiko i desaroyo sosial, ya kaba bo ta bo bo tin volledig zelfbestuur, volledig self-government. Nashonnan Uní, pa medio di Resolushon seis kuater ocho, ta bisa, Bo ta bo ta bo ta alkansá self-government na momentu ku e pueblo, pa medio di un referendum, skohe un sta pa un status ku ta hasi bo soberano. Entonces ta dos punto di bistanan kompletamente diferente. Einan kaba bo por mira ku no por nan no ta mesun kos. Entonces ku ora bo ta papia di dekolonisacion bou di Hulanda kompletamente diferente for bou di Nashonnan Uní. Otro kos Hulanda ta bisa Dor ku ta eso konforme resolushon seis seis ku ta bisa e paisnan tin ku kuminsá ku e reportashe ple, ku ta esto, dor ku ta eso por a kuminsá òf ku e raportashe ple, ta eso tin e outoridat pa terminé. Pero akinan e punto di bista di Nashon Uní tabata ku e paisnan ku no tin kolonia, ku no tin trustgebieden, tambe tin un obligashon pa kumpli kuné. Pasobra nan tin ku sòru pa esunnan ku tin e obligashon pa kumpli tin ku kumpli. Ku otro palabra, e obligashonnan den e Handvest ta obligashonnan internashonal nan ta. Anto e úniko instansia ku ta kompetente pa determiná òf pa liberá un miembro di Nashonnan Uní di e obligashonnan den e Handvest di Nashonnan Uní, no den Statüt, no den Grondwet, den e Handvest di Nashonnan Uní, ta Asamblea General. Anto Hulanda, kaminda Hulanda ta hasi manera ta e por tuma desishon. Wende? Anto esei no ta e kaso. Meskos, si nos wende den e written statement ku Hulanda saka na 2018, kaminda simplemente señor Knops ta bisa, nos a kambia nos punto di bista, p'esei nos no tin ku kumpli mas ku artíkulo 73, esei no por, pasobra e úniko instansia ku por liberá bo di kumpli ku obligashonnan den artíkulo 73 ta Asamblea General di Nashonnan Uní. Un beleidswijziging di bo gobièrnu no por hasié. Si bo tin pregunta libremente, mira mira ke o no pregunta. No, Pa e pa e nan ku ta wak bia cosa bo bo por mira. Sí, sí. Darley, bon nochi. Aki mi tin un observacion ku ta relata the United States, the United Nations and Decolonization. Main document, Declaration on the Granting of Independence to Colonial Countries and Peoples, adopted by General Assembly Resolution Resolution 1514 of 14 of December 1960. E pregunta ta, kon nos ta interpretá e deklarashon akinan di United Nations? Ta manera nos a bisa kaba, Nashonnan Uní ta bisa, kuminsando ku Resolushon diesinku dieskuater i despues di dje tur e otro resolushonnan ku ta bisa di e dekadanan di eradiká kolonialismo na Ta febeil, ta febeil. Nan a kaba pasa e último pa e próksimo dékada aki. Nan tur ta bisa, básikamente tur ta bisa ku mester eradiká tantu kolonialismo komo manifestashonnan di kolonialismo. Ok? Esei nan tur ta bisa. Sí. Danki, danki pa kontesta. Bon tardi, mi nomber ta Ellen Maduro, mi tambe ta forma parti di Movimento Kousa Promé. Ami tin poko difikultat ku e konsepto di independiente den Reino òf soberano, soberania den Reino. I si nos ta papia di dekolonisashon òf manifestashon di kolonialismo, tanten ku nos ta forma parti di Reino, e bo no kibra ku e manifestashon di kolonialismo. Awe nos konosé e makambanan, mi ta kere bai nou, nos konosé makamba masha bon. Ta hendenan ku ta bin ku masha strategia, ku masha táktika, ku masha malisia. Nos ta kere bèrdè ku nos por logra soberania den Reino i na momentu ku nos logra e supuesto soberania den Reino ei, ken lo ta nos bosero, por ehèmpel na Nashon Uní? Nos mes por yega Nashon Uní? Nos mes por yega komo pais na e institushonnan internashonalnan ei? Òf ke Dubai nos tin Hulanda komo esun? ku tin ku intermediá. Anto tanten ku e situashon ei ta asina, pa ami nos no tin soberania. Mi ta sinti manera e, nos bisa e meta ta pa logra e soberania den Reino, anto rei nos a yega. Pa ami nos no a yega ainda. I te na ora ku nos bisa, ok, esei ta un fase intermedio, anto rei despues tur e islanan, tur e paisnan, tur e islanan por skohe loke nan ta deseá, mi ta haña tòg e rei organisashonnan asina ki mester sigui guia e paisnan den e direkshon di emansipashon i no laga pa despues nan bai skohe pa bira parti di Hulanda, por ehèmpel. Si nos ta papia di emansipashon, mi ta spera ku huntu nos por forma un union pa nos tur sali fo'i den Reino para riba nos mes. Mester ta basta ku e kos aki. Nos konosé e makambanan, makambanan lo bin ku kalke strategia, kalke malisia, pa ora nos ta soberano den e Reino ei, nos keda esklabisá. Mi mas di bisa. Mi mas di bisa algo? Wak, ok, riba bo contesta. Ta asina aki, wak, ta asina aki, ta asina aki ku Nashonnan Uní den resolushon di 541 ta duna tres opshon pa un pais por skohe forma di bira soberano. Nan ta bira independiente, libre asosiá i integrashon. E opshon di señor Luigi Faneyte. Anto kaba ta bin un di kuater, mas tende mi amigo ku ta sinta te tras nan, ku ta señor Ellis Davelaar, ta den resolushon 26, 25 ku ta añe. Anto e ta e ta bisa lo siguiente, e ta bisa, Any other political status freely determined by a people Freely determined by a people. Ok? Anto e pero, anto aki Hulanda ta hasi a hasi mal uso di esaki pa hinka outónomo den Reino den dje. Pero, si bo a traha ta den Resolushon 26 25, ta pasei mas bisa pa kuminsamentu, señor Eis mester a sigui lesa. Ora ta promé ke skirbi su komentario. E ta bisa, The establishment of a sovereign and, no, sorry, to bring a speedy and end to colonialism, having due regard to the freely expressed will of the peoples concerned, and bearing in mind that subjection of peoples to alien subjugation, domination, and exploitation constitutes a violation of the principle as well as a denial of fundamental human rights and is contrary to the charter, the UN Charter. Dus ku otro palabra ta bisa duidelijk ku kualke forma, dispensa, kualke opshon polítiko ku no ta soberano no ta kolonial nan ta. Duidelijk ta gewoon of esaki of ta of ta blanku of ta pretu. Ta dos choice tin. Sea bo ta soberano of bo ta kolonia. No tin otro. No tin un di tres. Anto soberano den Reino ta nifiká lo siguiente. Si nos eliminá artíkulonan manera 44, 50, 51, si nos eliminá nan, ta kiko bo ta haña ora ei? Bo ta haña otro reino. E ta nifiká Rijksministerraad no por bin ku oplegging. E ta nifiká ku no por tin Rijkswet, no por tin Koninklijk Besluit. Hulanda tin ku firma protokòl i tratadonan ku nos. Ta mes awor aki, dikon nos mester tin un lei di konsenso? Dikon nos no por nos no por tabata tin un tratado multilateral entre e paisnan den Reino? Ok? Dus esaki ta kosnan ku bo ta haña. Manera mi a bisa for kuminsamentu kaba, ora bo ta soberano, abo ta definí kontenido di bo konstitushon, unu. Dos, bo relashon eksterior ta den bo man. Ta abo ta determiná kikon bo relashon eksterior ta. Tres, Lokual ta sosodé den bo pais ta abo ta determiná, niun otro hende no ta determiné pa bo. Esei ta nifiká, esei ta soberano, no outónomo, soberano. Ok? Entonces ta abo ta disidí. Lokual ta trata, e úniko momento ku bo no por bira, ku bo por bira miembro di Nashonnan Uní ta momento ku bo ta independiente. Den e mundu awendia tin dos pais chikitu ku tin liber asosiá. Nan ta Cook Islands, ku tin mas o ménos 20.000 habitante. Nan tin un relashon meskos ku di nos, pero ku New Zealand. Anto e otro ta Niue, ku tin 2000 habitante, ku tambe tin un relashon meskos ku nos, pero ku New Zealand. Nan no ta miembro di Nashonnan Uní, pero nan ta miembro di delaster un organisashon di Nashonnan Uní. Ku otro palabra, nan ta miembro di World Health Organization, ICAO, UNESCO, tur. Nan ta miembro ku desishon di tuma voto, di vota tambe. No miembro ku miembro asosiá ku por di sinta wak pero no por vota. Full member. Den nan region nan ta miembro di tur organisashon internashonal komo miembro igual ku tur e sobranan. Ok? Anto esei ta kos. Ora bo ta soberano ta abo, bo pueblo ta disidí, bo bo pueblo tin último palabra. E hulandes por hunga kiko ke ke, pero ta abo ta sòru si bo ta hinka laga e drenta si òf no. Ok? Pero ta abo ta disidí, e no ta disidí pa bo. Esei ta nifiká tambe e struktura ku nos tin den Reino awor aki, ku ta un koninkrijk, e ta kambia, pasobra e no por tin un koninkrijk, ta Nos a bisa, nos ta seis isla plus Hulanda, shete koninkrijkjes bo tin. Tuma kada un ta un. Tuma kada un tin su propio konstitushon. Foi ora kada un tin su propio konstitushon, e ta riba su mes. Nos por ta nos por ta kompartí mes un rei, pero te einan a yega. Ok, tin un par di pregunta kinan, tin un par di pregunta. Un par di pregunta aki. Un momento, un momento. Tin un hende pará aki nan Sí, basta ah, rato. sí. Nos ta duna un chance, entonces despues Ok. ta bin bou. Ah, Edward Joseph. Sí, bon tardi. Um, des, despues di 7 di mei, ora ku um, señor Bryson a kuminsá bai radio i splika manera el a bisa ku el a gana e kaso, pero ki benefisio el a saka fo'i dje, m'a konstatá ku mi ta tende un silensio di parti di Hulanda. Nan ta ketu. Normalmente ta esun ku pèrdè ta keda ketu, anto esun ku gana ta bai kana tur kaminda propagá i bous ku el a gana. Den e kaso ku esun ku a gana ta ketu ketu. M'a disidí di bai koba buska i niun kaminda den yun korant konosí di Hulanda, ni RTL, ni NOS, ni riba rijksoverheid.nl, ni riba e website di Tweede Kamer, bo no ta topa nada, nada di e veredikto aki. Esei a bisa mi algu. Oke. Úniko dos hendenan ku nos a tende te awoki reakshoná ta Abogado Bonaparte promé kuminsá ki su relashon ta ku Reino. Pasobra e fundashon a hiba Estado Hulandes dilanti. Mi sa ki su relashon ta ku Estado Hulandes. Normal un abogado ta ora bo pag'é ta sali papia. E ta sali papia ni hasi un kaso si bo no pag'é. Nan a pag'é? Bon. Di dos hende ku a papia ta esun ku awor e a wòrdu menshoná ku ta señor Eis. Mas ken e loke el a skibi? Dikon boso ya mi tin otro informashon kaba? Pero e punto mas prinsipal pa mi ta esaki, si bo ta bisa ku nos ta nos no ta kolonia mas, produsi e prueba. Bin ku e prueba, fásil. Bo ta tin mester skibi dos A-vir o ta tres A-vir. Dis ku e kopia e resolushon ku ta bisa Antias foi tal aña den tal resolushon No ta kolonia mas. Masha fásil. Bon. Am, mi ta kere, manera un señor a bisa awor ei, prepará bo pa e resistensia. Pasobra el e bini. Anto ami ta tuma nan na malu. Yun hende, nos yun ki den nan, un ta para tuma un kos ku ta bini pa bo, sea pa bo tin rason òf bo no tin rason, bo no ta para tum'é asina. Bo ta resistí, bo ta bring'é. Bon. Pa años ta lucha kontra e e inhustisia. i e défisit demokrátiko ku nos tin. Hopi organisashon a hasié pa años. Fundashon Pro Suwaliga tambe a start último ku el a hasié. Loke ama konstatá ta ku den su lucha kontra e inhustisia ki ku nos kada bes ta papia di dje, e défisit demokrátiko, el a bin dal den algu mas profundo ainda. El a bin topa e echo ku nos no tin asta e resolushon ku ta bisa ku nos no ta kolonia. Ke men kaminda nos tabata bisa promé ku ta trata nos komo kolonia, awor nos tin prueba ku nos ta kolonia. Tin un diferensia einan. Awor, den e kaso ki tin dos kos. Tin e lucha pa korigí e fayo, pasobra a konstatá ku tin un fayo si, ku pakiko nos no ta riba e lista. Unu ta lucha pa pa koregí e fayo, pero e korekshon dje fayo tin konsekuensianan. Anto e tras mi a tende wor ei, bon, kiko awor? Kon awor? Ami lo bisa ni yun dje fundashonnan, ni yun hende un prepará ni analisá kon lo bai sigui una bes nos ta riba e lista. Kon presis ni ki konsekuensia en ki embergadura e tin presis pa nos pa bisa, ah okey, una bes pone nos riba e lista, nos ta hasi tal, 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 tal. Ta un ballgame ku nunka un tuma lugá ni pa Nashonnan Uní. Pasobra yun kaminda nos no tende nunka ku ta tin un fayo asina aki ku a tuma lugá ku mester a korigié pa nan por bisa, ah, nos tin eksperensia ku un fayo asina, ta asina ki e pasonan aki nos ta tuma pa korigié. Ke men e ta un kos nobo pa nos i pa tur otro. Mi sugerensia ta, E organisashonnan tur ku ta lanta riba islanan laga nos enfoká riba e kos di mas prinsipal, sòru pa nos ta riba e lista. E lista ta un protekshon. E lista ta duna kon si mester kana. Kon ta bai yen'é i ehekut'é, nos yun aki nan sa, pero tin un punto mas tambe ku kasi bo por bisa e no ta na nos pa ehekut'é, ta nos gobièrnu, nos mandatarionan na nòmber dje pueblo tin ku bai traha riba dje. Naturalmente nos e organisashonnan por influenshá ki direkshonnan ta bai yori. Pero awor aki tin un parti ku e organisashonnan aki por hasi ku ta trese e pruebanan pa mustra ku inhustamente ta un fayo hasi ta kita nos fe riba e lista pa pone nos bèk riba e lista. Anto despues nos ta wak kon nos ta sigui ke sobrá. No tuma muchu hoi riba bo vòrte. Danki. Un par di pregunta for di Hulanda ku Aruba ku Kòrsou. Un di e preguntanan ta ku mester hasi e ta punto kinan nos ta tene kuenta ku si ta bai tin mester di un referendum, si no tin mester un referendum, si ta sèn tin di aña, bo tin di hasi kalkulashon ta kuantu sèn pa bo sa e forsa finansiero ku lo bo tin e orinan. Anto siguientemente e echo ku tiki tiki e pueblonan na mundu ta kedando sin ningun tipo di lei pasobra nan ta apliká noodwet, konsekuentemente e ora einan ta drag on pa un kantidat di tempu mas, entre otro ku covid 19, 20, 21 òf 106. Wak, asina ki, mm, wak, kora, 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 kora. Asina ki ku na final, asina ki ku ora nos ta riba e lista, nos bai artik, uh, Hulanda tin ku apliká, mester, mester kumpli ku artíkulo shete tres, de facto mester traha un plan. Un, mester traha un plan, o ta e ta ocho aña, shete aña, mi sa kuantu. Pero na final di e trayekto ei, meskos awor aki bo tin un trayekto di koho di shete aña, ok? Na final di e trayekto intenshon ta si ku mester bin un referèndum bou di pueblo pa disidí kua opshon si kua di opshonnan nan ta bai skohe p'e, kua opshon soberano nan ta bai skohe p'e. Otro palabra, den esaki outónomo den Reino no ta un opshon. E mester ta opshonnan ku ta pará den resolushon di 541 i 26 25. Dus no manera na 2005 kaminda a laga libre asosiá afor i a laga outónomo den Reino si aden. Dus esei no por. Nos awor ta mesa e tin ku bai, nos tin ku bai pa un un status soberano. Un di sea ta integrá den un integrashon den Hulanda, libre asosiá, independiente òf kualke otro. Pa mi djis amplia un poko riba e 26 25, den 26 25 Nashonnan Nashonnan Uní a bin ku e opshon kuater ei spesial pa paisnan chikitu manera nos, mikrostaten, estadonan mikro. Pasobra dikon? Estadonan mikro Dor di nan, dor di nan grandura, nan schaligheid, hopi bia nan no por mantené, sostené un, un laat bisa, un ehérsito, un forsa aéreo, un marina, un kuerpo internashonal, diplomátiko internashonal, etcétera. Anto, p'esei Nashonnan Uní ta permití pa paisnan chikitu por tin asosiashonnan, areglonan di asosiashon Por ta pa defensa, pa ayudo ekonómiko, etc. Pa ayudo diplomátiko ku un pais grandi. Ku otro palabra, si nos a basá riba artíkulo 26, 25, nos por ser un asosiashon ku Hulanda, pero nos por ser un asosiashon tambe ku Venezuela, òf ku Colombia, òf ku Estados Unidos, whoever. Bo mane? Pero esaki ta kuater opshonnan ku nan ta duna. Anto, despues di un trayekto e pueblo mester bai. Di otro banda, e gobièrnu den durante e trayekto tambe tin obligashon, e gobièrnu di nos tin obligashon pa eduká, informá, konsientisá e pueblo pa unda nos ta bayendo. Bo manera? I laga nos tuma ehèmpel di e asuntu di koho. Kaminda nan ke kuminsá ku tres makamba pa run e kos, e show. Ok? Bai. Bo por yega, bo por bisa, bo por bisa, bo ta tuma e landa pakèt, pero bo ta pone bou di régimen di artíkulo shete tres. Ok? Bo por kuminsá ku tres, bo por kuminsá ku tres makamba, pero manera bo kuminsá ku tres makamba, pasobra Nashonnan Uní ta bisa e mester ta progresivo. Desaroyo progresivo. No mira awor aki bo ta bai den un consensusreisweg, bo ta bin ku un CFT ku no ke bai, ku ta bisa e mes e mes e mester keda semper. Dus bo por kuminsá ku tres makamba, pero pareu bo kuminsá ku nan, bo ta pone tres kontrapart yu Kòrsou. Anto despues di tres aña bo ta bisa bisa makambanan ayo Subi KLM, nos ta sigui e sobra añanan. Donde bo tin bo por kuminsá ku nan den bo aparato públiko. Bo por kuminsá ku dies wes makamba. Pero na final di trayekto mester tin dies wes yu di Kòrsou. Dus bo tin dies un periodo di sea dies aña òf shete aña mi sa kuantu pa bo traha pa bo sòru ku ta bo hendenan ta den e posishonnan klave i ku nan ta traha un sistema pa yuda e pueblo bai dilanti. E tarea ei bo tin, anto e den un land unidad, pero bo ta bo por laga Nacionnan Uní tambe yuda bo, pasobra nan tambe hasi bon trabou na por ehempel na Namibia, nan hasi trabou bon na na Oost Timor, dus nan tambe tin experiencia. Pasobra e e e esencia di artíkulo 83 ta ku bo ta habri kaminda Pa Nashonnan Uní Nashonnan Uní bira bo partner ora bo ta negoshá ku Hulanda. Esei ta e kos mas importante. Bo mende? Nashonnan Uní ta bira bo partner, dus bo no bo niun ora so bo no bai Hulanda bo so. Ora ta Bryson ta papia, Bryson tin punto pa trese. Ok, ok, mi ta laga Bryson na palabra. Bryson, to you. Mi kier pone aserka Un kos tambe masha importante, un di e benefisionan primordial di Artíkulo 73 pa un teritorio ku ta kai bou di dje ta lo siguiente, Artíkulo 73 ta stipulá ku e interesnan di un teritorio ku ta kai bou dje e lista ta primordial. Na hulandes, de belangen van de inwoners zijn alles overheersend. Esei ke men ku no por tin niun disput pasobra semper bo derechonan ta prevalesé. Dus si nan kier pone tres hulandes den koho of loke sea i Kòrsou ta di opinion ku nan no kiere, anto segun artíkulo 73 ta e deseo, e interes di Kòrsou ku ta prevalesé. Na otro palabra, artíkulo 73 tin e gran bentaha di duna Kòrsou e vetorecht riba tur kos ku ta konserní Kòrsou, pasobra ku e prinsipio. ku bo belangen ta alles overheersen, ke men ku nunka bo por tin un argumento ku abo por pèrdè, pasobra semper bo belang ta prevalesé. Tin un pregunta ki nan e ta pone esun di R. Meyer, e ta bisa, e de laster 30 aña e gobiernonan ku nos tin, nos ta bisa tres hulandes. Nos ta cometiendo eror pasobra e ta bisa de laster 30 aña ta gobiernonan chupadó ta tin. Ku otro palabra, podisé ta dos hulandes ku un yu Kòrsou ku ta hulandes na fabor di Hulanda, kon ta sali for di e grip ei di ku nos mes hendenan ta yudando Hulanda pa stroba e desaroyo ei? Wak, mi por mi por kontestá esei un rato lihé? Tur eseinan. Si, kontestá numa, kontestá. E mic abrí. Ok, Una bes ku bo ta bou di artíkulo shete tres i bo ta realisá ku bo interesnan ta primordial, te ainda nunka nos a haña nos mes den un situashon kaminda Hulanda tin e obligashon di respetá e prinsipio ku nos interes ta bin na promé lugar. Esei ta kambia e wega total pasobra ku awor nos tin legalmente e herment den man pa bisa no, nos no kier tres, nos no kier ni uno. Es mas, nos no ta kere ke na e momento aki e kos ku bo ta proponé ta faborabel. Esei ta kaba e argumento pasobra abo tin e vetorecht. Anto pa promé biaha den historia di Antias, nos lo para den un situashon kaminda den tur diskushon nos tin e último palabra. Anto mi ta kere esei ta kambia tur e e senarionan di negoshá ku Hulanda ora bo ta negoshá for di un punto òf un punto di salida asina fuerte. Tin un pregunta mas. Edward ta papia riba dje, bo sa no a kontest'é. E echo ku Hulanda ta hunga kens, niun hende un pone riba ningun di nan website. Awor mi sa ku bo sa manda un karta pa Hulanda. E pregunta ta, Rutte a risibí e karta, anto kon a hasi pa tira e karta den prensa hulandes? Pasobra bia aki e hulandesnan ku ta saka tur e puyitonan di nos gobièrnunan, un skibi riba e pèrdida aki di Swalinga ku ta eigenlijk e strategia pa por a gana e kontestinan. Kon bosan ta bèsti kòke den e prensa hulandes? Wak, esaki ta un esaki ta un tema ku si ami tabata Hulanda lo mi kore fe di dje. Pasobra ku e e veredikto ei i e atmishon ku nos no ta dekolonisá outomátikamente ta enserá ku e statüt ta inválido. Pasobra kiko ta e punto di salida di e statüt? Ku nos ta dekolonisá. Pero asina ku nos no ta dekolonisá, e statüt tampoko no por funshoná. E deklarashon di Hulanda tin konsekuensianan masha pisá. Loke ta pasa ta ku dor di ku nos gobernantenan no ta realisá ainda e importansia òf e impakto, e konsekuensia di e atmishon ei, nan a sigui kore kuné òf nan a laga kos kana. Pero e hulandesnan ora nan a haya nos karta, mi ta sigur ku nan a realisá ku en bèrdat e statüt no tin valides pasobra ku e hendenan aki no ta dekolonisá. Dus, dor mi ta kere ku e realishon di e konsekuensianan ku ta asina pisá a pone nan bisa bo sa kiko, laga nos laga e kos aki ketu ketu. Den momento ki nan nos tin dos dos ciudadano ki nan ta para basta rato pa haci un pregunta, mi kier a pidi bosonan indulgencia cu ta duna nan un oportunidad pa nan haci pregunta. Gari bon dari, bon nochi Gaba. Mi nomber ta Omar, Omar de Camps. Anto mi tin un pregunta, mi ta volg tur cos, mi ta scuchando tur punto cu tur hende ta trece dilanti. Over di e asuntu di e tur e charter ku tur e kosnan aki. Anto mi ta mira en bèrdat ku a yega tempu, a yega tempu pa ban bisa pueblo kuminsá kana den e direkshon ei pa ban bisa kis di una bes por toda kiko realmente e ke ta. Si e ke ta sumiso, sklabitut mental, katibu moderno den reino, reino segunda klase, tur e tipo di kosnan ei, Of nos ke ta una bes por toda respetá riba mundu, pero tambe soberano. Anto mi no ta kere ora ku bo bai papia di den Reino. Ta un kos tin, sea bo ta den of bo ta afó. Awor, e kos di mas prinsipal ta a logra haña e rason na na ku nos no ta pará, no no nos no ta riba e lista di dekolonisashon, dus awor ta ban pa pone e islanan riba e e lista. Anto tin nan su e ku a kaba, pero no bai drumi einan. Pero mi ke trese dilanti atrobe, mi ta kòrda un kaminda tambe mi a remark'é, anto mi ta bolbe wak aki den. E hendenan ku nos tin aki den awor aki. Anto e timeline, e ta importante pa sa e timeline kon e kos aki por ta realisabel. Pasobra si nos ke kana e kaminda ku nos ta haña e independensia òf e soberania ku Hulanda tin obligashon di sòru pa e pais desaroyá p'e yega tur e nannan ku awor aki bo tin na Aruba, na Boneiru, na Sint Maarten, Kòrsou tin un un organisashon ku ta bezig ta abriendo wowo di e gran mayoria, ku e gran mayoria ta wòrdu manipulá. Manipulá, pasobra bo tin e parti tambe ku nos ta bisa di manifestashonnan di kolonialismo òf laga nos papia bo manipulalismo, kon bo yam'é kon bo manipulashon, bomba, e tipo di e kosnan ei. Wak atrobe aki den nan, wak boso edat, boso tur aki den nan i mi ta bezig boso antras, hende grandi, ei fo, ei fo e muchanan yòn ei fo nan ta katibu. Un debe ora ki di asuntu di koho ku pandemia di mei 25 mil hende riba kabes di kada siudadano, ku un SVB ku eigenlijk bo tin tres 3600 pa kada asegurado. Pa kada asegurado na SVB bo tin un debe di 3600, ke men praktikamente nos ta mal endeudá. Kaminda nos tin rekursonan ku nos por sali afó. Nos por sali afó, refineria. Tantu petroleo tin nos dilanti, kon bo ta sera un refineria? Te men tipo di kosnan asina, turismo, pero kon ta e sèn di turismo ta bini, pero despues ta bai otro kaminda? Ki ora nos ta stòp di sirbi? Anto ki ora nos ta kuminsá take over? Anto e ora ei e ta importante kon nos ta ban eduká e hóbennan yòn i bo, esun ku ta nanse aki dies aña e mester sa e kòki. Anto, aki dies aña, unda nos tur aki den ku den di grandi ta? Kon leu nos ta ku awoki ora ku nos subi riba e lista ei pa dekolonisá? Kon nos ta yega dje leu ei pa pone sea kon Hulanda ta bai hasié ku indemnisashon di temporada di sklabitut ku tur e kosnan ku tin ku bini, pero p'e koke kuminsá kana? Paso si e no kana, nos ta keda na papiamentu, anto ke ta pasa? Bo tin e bombanan, bo tin e manipulashonnan, bo tin e iglesianan ku ta tene bo sumiso, finalmente bo ta keda sumiso. E ora ku no ta logra. Nos a papia despues un tempu ta wòrdu lubidá, enton hulandes ta master ku koi. Ke men mi ta sòru pa e sosodé. Mi ta saka rekursonan pa e bai di otro manera. Tin hopi sèn den kòki, tin power den e kòki. Ke men mi por manipul'é tambe kontrali di e grupito aki. Ta falta un bala òf dos mas. Kla tur hende enkará bo warda. Ke men kon lié nos por kana e proseso aki? Kon nos por pone power den e kos aki pa hasta e mucha chikitu ta skòp bala i bo? Den tur skol pa nan sa e importancia di e koki. Sea bo ta lanta para anto e ora ei bo ta soberano of e kos aki bo por bien lubid'é. Pasobra si bin un referendum, ta tin un referendum ya pasá kaba, un grupito a kis soberano anto e mayoria a kis outónomo. Anto outónomo ta bon, pero awor ki tur hende mira ke outónomo ei pa bo na nada, asta nan ta hasi cherchi di bo awor aki, dies aña outonomia. Kon a bai? Kon a bai e dies aña outonomia? Ki boso a logra den dies aña? Nan ta hasi cherchi di nos. Anto kaminda nan ta sera tur nos rekursonan ku nos por usa. Dikon nos no tin offshore? Pero na Hulanda si ora ki Pfizer ku e konan di bakunanan ei ta sluis bilyones di florin ta bai na nan doñonan na Merka. Anto nos no por hasi tipo di kosnan asina. Ke men nos ta keda wòrdu diktá. Refineria ta será. Bende bo bo kompanianan nashonal manera UTS ni kaba nan kabi paga. Ke men di tur e kosnan mi ta kita e rekursonan ku Kòrsou tin, anto mi ta picture bo si bo sa bai independensia ta Haiti. Haiti, esei ta e model. En ta mustra bo Singapore, en ta mustra bo Monaco, en ta mustra bo esnan di éxito, en ta mustra bo esun di miseria, pobresa, bringa cosnan ei. No. Ke mende mester tin shonnan. Con realisabel e cos aki ta? E timeline pa e koki sosode. Ta cuanto tempo nos ta papia di die? Di dies añ? Nos ta papia di binti añ? Cuanto tempo? Of e koki e ta lubida, nan ta tap'é, nan ta manipul'é, tap'é, tin sèn pa nan por manipulá. Ke men di, nos ta bai bringa un guera ora aki ku alma i mente i kurpa otro kaminda, nan lo sabi di kibra e rebelion ei, kibr'é. Anto ta nos mester bira mas grandi. Anto mester walk the talk, mester cana e fo. E hobennan mester sa e koki, e muchanan mester sa e koki, mas hende mester sa e koki, mester pidi e manipulacion colonial ei. Anto e ora ei nos ta bay tin exito, anto con liye nos ta logra e koki? Si no e lucha aki ta bira forgotten. Tambe nos tin cu haci un cos, anto mi ta pidi tur e grandinan por fabor yuda pensa pa yuda Esnan mas laga nos bisa nan cuarenta pa cuminsa yuda esnan di trinta cu binti pa bay cu e mucha chikí. Ke mente e koke ta un lucha pa tur si no nos no ta sali afó. Aki 30 añ atrobe nos tei. Nan ta bay yena e lugar e mesun como a bisa hoy deficit di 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 SVB. Pa bo yena e deficit di SVB tin cu sosode un par di cos. Ta raport di sèrka di dilanti. Anto un di nan ta pasief òf aktif laga buitenlandse werknemers drenta. Nan ta papiando di mas o ménos 40,000 estranhero. Kua idioma bo ta bai papia banda e papiamentu? Kua idioma? Ke menta kos di nos ta papia di aki 20, 30, 40 aña. E turismo ku ta bai bin. Despues di pandemia, turismo lo bira eksitoso. Ken tin mentalidat di sirbi? Nan teori esun ku ta pay ménos, sí señor, sí señor, nan tin ganan a tin. Anto ke ta pasa? E elekshon ta bon pa bo. Anto ora ku bin un referèndum, manera nos ta papia hoy di un referèndum, e referèndum ta pinta e otro un banda. Anto aki ratu komo yu Kòrsou, aki ratu bo por papia mas di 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 soberano. Ke men di e kos aki, e timeline ta un ròl kon nos por kuminsá kana e kos aki pa kuminsá yega einan pa kaba. Si no, ta bira onbegonnen werk. Anto manera e manera bisa ora aki, si no bo ta isa hopi hooi riba bo bòrd, anto e ta bai. Danki. Nos ta gradesido pa bo kontribushon. Nos tin un pregunta, un hende mas pa hasi pregunta, anto despues nos ta pasa e mic pa señor Bryson. Bryson, bon nochi. Bryson conoce mi pa hopi aña, 10 aña na traha na Senado, na cuerpo policial. Mi ta bisa Bryson. Mi ta mira Bryson, mi ta bisa Bryson asina aki. Nos ta papia hopi, nos tin años ta papia. Anto mi ta papia di awor aki, mi ta papia di años. Anto ki dia nos ta yega? Pasobra si riba papel tur kos ta bin riba papel, ke no wòrdu ehekutá no, unda nos ta bai? Ki dia nos ta yega? Mi tin yiu, mi tin ñetu. Mi ta traha, mi ta biba mi bida, mi ta tin awor mi tin mas. Pero mi te mendi tin hende grandi aki den. No, e manera papia hoy, lo cual ke manera papia, ta lo cual mi ta be papia tin razón. Pero nos ta papiando ke tu bai inter. Cuanto aña nos tin ta papia? Mi tin 58 aña. Ma pidi pa nan duna mi, ma keur mi af mes, mi ta traha na keurslokaal. A pidi pa keur mi af pasobra mi no ke bai trabou mas. Pasobra ta abuso tras di abuso riba e pais aki. Ki dia nos ta hasi kos pa e humilde? Ami tur hende mi ta yuda hende pober. Mi ta kumpra kuminda pa hende. Ami para aki ku Blaise ta mira aki. Mi ta yuda hende, mi tur hende mi ta yuda tur hende. Pero ki dia ta yuda e pobernan? Te rikunan so tur kere bira riku riba e pais aki. Unda nos ta bai? Ki dia nos ta kaba? Awor aki mi a disití, no pasobra ata Cristina aki, Israel. M'a drenta den organisashon ku nan. Pasobra mi sa ku nos tin ku buska un manera pa nos hasi pa nos kana yega kaminda nos tin ku yega, sí. Pero si nos keda papia, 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 papia di yanüari te desèmber, yanüari te desèmber, yanüari te desèmber, mi tin diesnuebe aña ta tende mesun kos. Niun gobièrnu. Ami ta papia di gobièrnu sin bèrgwensa, sin miedu. Mi nòmber ta Randolph Merencia. Mi ta biba na Steenkoraal ocho. Si nan ke nan manda ken ku ta bini. Pero e kos aki tin ku kaba riba pais. Hulanda kiko, Hulanda torna. Mi tin problema ku makamba. Mi a traha 23 aña huntu ku makamba. M'a siña hopi kos fe nan. M'a siña nan mal ehèmpel, m'a siña nan bondat, m'a siña nan tur kos ku nan ta nan chaki ku tur kos. Pero mi ta lege te ki nan pasobra m'a m'a desahogá lokual ku mi ta tin ku desahogá. Pasa un felis anochi. Manera nos logra lamento di nos pueblo ta manifestando su mes. Anto mas ku awe den un kombershon ku mi ta tin ku Dionisio, ami a bis'é ku mi ami ami no ta den kuenta di rèk kakiña rèk kakiña ami no ta ta mi style. Ban hasi e kos nos ta bai pa nos haña resultado anto pa nos por liberá nos pueblo. E asuntu di kana ku seminario, ku kiko, ku to, ami no ta den ku nan ei. Si ta Nashonnan Uní tin ku bai, ta bai Nashonnan Uní pa nos haña klaridat, anto pa nos bai lista bèk, pa ora nos riba e lista, pa nos baha, anto bon. Ya, mi ta pidi bosonan indulgensia un bia mas, nos tin un otro hende ku ke hasi pregunta kinanan, nos ta pasa e mai ku ratu. Danki. Um, señor Bryson, mi ke tu bai inquietud ta cerca mi, anto e punto pa mi ta ku ta den un reino, ta autónomo, ta soberano den un reino ku un pais ku nunca a respeta mi, nunca Foi sklabitut bin ariba a hasi mi un obheto, anto awe ke tu bai mi ta mira kon e ta ultrahá nos, nos, ami i mi pueblo i mi yunan su futuro, anto e ora ei ta hopi difísil pa mi por imaginá mi ta den un sierto relashon ku e pais ei pa e por emansipá. Paso si ta konsiderá ku ainda nos ta, no ku ta konsiderá, pero ku nos sa ku nos ta den un proseso di emansipashon, paso ainda nos no a yega nos independensia, pero ku ta Hulanda ta e úniko pais ku por yuda nos hasi esaki. Esei ta un inkietut inmenso ku mi tin. Mi no tin nada kontra di makamba, mi ta mi tin problema ku e estado kon e ta goberná riba mi. Paso pa mi si bo ta den un relashon anto bo ta den un reino esei ta men ku tin un forsa i un poder riba bo. Anto ori pa mi einan no tin soberania, no tin outonomia. Banda di esei, nos tin ku tene kuenta ku geopolitika. Kiko ta e interes real ku Hulanda ke keda ku e relashon i e poder riba Antillas? Anto, pa kontra djesei nos tin ku bai bringa segun mi. Mi ta traha den enseñansa, mi ta un edukadó, mi ta traha ku hóben. Anto, miéntras nos enseñansa ta ser dominá pa Hulanda, nos lo produsí e yu di Kòrsou ku na final ora nos ta den e relashon ku bo ta bisa no djariba bin abou pero di links bai rèks ei ku ta bai vota pa keda den e estado ei ketu bai paso ta nos mente i nos memoria ta kolonisá anto nos tin ku kuminsá ku un independensia mental. Anto esei nos ta yeg'é ku formashon, ku edukashon. Anto ami sinta einan awor i mi ta sinti ku tin ku kuminsá ku un karavana di informashon. Mi ta mira señor Orphelin ta lesa tur e artíkulonan, e handvest. Shonnan, nos pueblo eifó no ta komprondiendo nèt nèt nada dje kos aki. Ku nos no kuminsá tradusié, ku nos no kuminsá hasi video kòrtiku. pa splika kiko a sosodé, ta nos aki ta keda lucha. Pasobra e no ta bira un lucha di pueblo, pasobra pueblo no ta komprondé e idioma ku nos ta papia, anto e manera pa pueblo por komprondé e idioma, manera nos ta bisa, esun ku tin benefisio pa nos keda den situashon aki, lo hasi pa pueblo no komprondé, lo keda hasi e enseñansa i edukashon pa nos yunan ora pa ora mas difísil den un idioma ku no ta nan idioma, anto asina nos por sigui diskutí mil i un kos mas. Dus, mi tin hopi gana pa awe tardi nos na Kòrsou kuminsá haña otro e organisashonnan di un forma ku nos por diskutí, tende kiko ta e kosnan mas primordial ku nos tin ku bai hasi, anto kon nos tin ku bai kuminsá hasié, anto si kada isla hasié, anto asina huntu nos forma un bloke komo e eks islanan di Antias pa nos por enfrentá, por ta e palabra ta zona duru, pero ta enfrentá bo tin ku bai enfrentá Hulanda pa e respetá bo na promé lugá. Anto ora ku tin rèspèt, nos por sigui papia, anto nos por disidí komo islanan ta ku ken nos ke ta den relashon pa hasi kiko pa nos futuro. Esei ta ami su punto. Anto mi ta spera ku un kaminda nos lo por haña otro, anto ku nos por sigui kana, paso pone riba e isla, e lista i ta den un estado, nan nos bisa di links pa rechts, un relashon links pa rechts den Reino, pa nos di kousa promé ta un stap riba e kaminda, pasobra nos meta final ta independensia pa pais Kòrsou. Danki. Asina ki ku mi ta un persona mi gusta frankesa. Anto e señor akinan a trese un punto dilanti ku mi mester bisa aki den e ta e ta kansa mi tambe. Dikon? Pasobra ku ami semper ta konsiderá e reino ki Mi ta dun'é nòmber ata p'em komo mi testigu. Mi ta dun'é nòmber ata yanchi tambe mi testigu. Ami ta yam'é un reino kontaminá. Anto awor ku nos ta diskubriendo kiko ta loke ku e reino aki a hasi ku nos i asta kon el a skonde kosnan pa nos pa 65 aña, mi ta yega na e Garantia i siguridat ku en bèrdat e por reino kontaminá. Ke men, ora mi tende nos ta papia asuntu di nos ta keda soberano den reino, ami ta kere ku nos mester ta soberano pafó di reino. Ami no ta kere den reino mas. Mi reino Ta den shelu. Un dia ku Dios yama mi, mi ta bai mi reino. Aki na tera mi no tin reino. Esei ta mi opinion masha masha personal mes. Ya. Den momento aki mi ke duna tòg chèns na Bryson pa e por bini riba e pregunta di e señor. Bo t'ei? Bryson mester a bai un reunion shetor. Bryson mester a bai un reunion shetor. El a disculpa. Oh, oh, ok. Ok, wak. Mi ta pensa, mi ta kuminsá ku un kos, mi kere pensa for kuminsamentu kaba. Otro parti lokual Bryson a bisa di alsoverheersend, ku Hulanda tin ku a kumpli ku nos konforme nos deseonan. Otro banda, si bo lesa den e vershon hulandes di artíkulo shete tres, e ta bisa, Hulanda tin un heilige plicht, un heilige plicht pa yuda nos. Ku otro palabra, e tin ku yuda nos di forma inkondishonal, sin pone kondishon. Esei tambe ta para den artíkulo shete tres. Oke, pa loke ta trata timeline. Aki Brad ta bira un kos. En prinsipio ta asina ki ku si nos hasi e zètnan korekto i bon, e ta posibel ku den e periodo di gobernashon di kuater aña ku ta bin mes nos por logra sierto di e metanan aki. Por lo ménos pa por ehèmpel purba eliminá E artíkulonan menshoná kaba, 44, 50 i 51, for di den Statüt, esei ta un. par di kosnan, pero nos mester simplemente pone metanan nos dilanti. Bai hasi un kambio, bai Nashonnan Uní pa pone nos riba e lista di paisnan ku no ta goberná nan mes, no tin propio gobernashon, tambe ta un meta. Dus nos mester kuminsá na pone e metanan. Anto di mes ta bin, na Boneiru tin e diskushon ta ken tin ku hasi kiko, ta politikonan òf ta e organisashonnan. Eseinan ta diskushonnan ku tin ku bai tuma lugar lugá den e pais. Bo mira? Enton un hende por disidí, ta asina aki ku den todo kaso nos areglo di estado ta bisa ku Parlamento ta representá pueblo di Kòrsou den su totalidat. Pues, nan tin un edge einan. Un otro arma sigur ku nos mester kuminsá hasi uso di dje ta kuminsá apelá riba nos derecho di outodeterminashon. Pasobra ora bo ta traha fo'i punto di salida fo'i bo derecho di outodeterminashon, Esei ta pone ku bo ta evitá di mester bai den diskushon ku Hulanda, manera awor ta sosodé ku e geschillenregeling. Dus, pasobra e derecho di outodeterminashon ta un kos ku simplemente mester wòrdu respetá dor di otronan. Dus ora bo traha for di esei komo base, bo mester por yega. Pero mi ta kere, si nos traha un sistema planifiká, Den prinsipio, den e kuater añanan di gobernashon aki nos mester por avansá e lucha ku dòktor a kuminsá kuné, avans'é hopi, hopi signifikante. Esei mester por, e ta posibel. Pero e ta trobe, e ta nifiká tambe ku ta un momento ku den e sala aki no mester tin solamente nos ku ta hende grandi, vijftig, zestig plussers, Pero e muchanan di trinta, kuarenta, asta teenagernan tambe, no manera, nan tambe mester bira parti di e di e lucha aki. Esei ta masha importante, pasobra ta nan ta e futuro, ta nan tin ku sigui karg'é. I sigur e ta dura sigur un generashon pa abla nos esaki. Entonces e ta importante pa sinta si pa nos mas pronto posibel pa nos por haña Hulanda pa kumpli ku artíkulo shete tres. Esei ta mester ta un ègt un prioridat. Por algu ku un gobièrnu nobo na kaminda, ta un prioridat pa konvensé nan ku ta esaki ta e kaminda ta den kuadro di artíkulo shete tres mester negoshá i no bin ku koho i no bin ku IMF. Pasobra ora Hulanda Kumpli ku lokual e tin ku kumpli, anto e sa e tin ku kumpli ku artíkulo shete tres, Koho ta bira overbodig, IMF ta bira overbodig. Tin un pregunta kinan. E pregunta ta, e pregunta ta esaki. I e ta basá riba dos kos. Uno, papia aki no a hasi ke kos a bira konosí na Hulanda. Kon ta start E forsa di prensa di preshon na Hulanda. Anto e otro punto, kiko ta e interes, manera Giselle Rosalia a hasi, di Hulanda akinan? Pasobra podisé tin kosnan ta pasa aki sin ku nos sa. Podisé e gruponan ku si ta tolerá Tin kos ta pasa dia di nos haf. Tin trafikashon di hende awendia, tin movementu di hende, di mucha, di muhé, etc. Ta nifiká nos tin di kuminsá haña sa e wega sushi pakiko ke usa e islanan komo trampolin pa bo por yega na e debilidat di kiko nan ke hasi ku bo pais. Anto ken ta sta den bo pais ku ta partisipá den porkeria ku tin nada di ber ku bienestar di e pueblo? Tur esei ta berdad, pero locual nos tin un de cosnan sigur nos mester cuminsa haci ta cuminsa busca Nacionnan Uni como un partner ora nos ta negosha cu Hulanda. Esei ta sigur un de cosnan cu nos mester cuminsa haci. Nan tin experiencia, nan por yuda nos, nan ta dispuesto pa yuda nos. Kòrsou. Tur, tur. Nan bisa, no, nos abri ta abri pa pueblo, pueblo. No, tanto pueblo, m'a bisa kaba, konforme nos, nos, regla di estado. Parlamento ta representá pueblo di Kòrsou den su totalidat. Esei no ta nifiká si mañan nos aki komo pueblo organisá, no ta pa medio di akshonnan di firma, yega na laga bisa 30 mil firma, tambe nos por bai Nashonnan Uní. Pasobra e porta ta habri pa pueblo, no pa grupito, pa pueblo. Este, pero un kos, un, wak, nos tin, asina aki, asina aki ku nos tin, tin un amienda den resolushon 945, esun ku a a duna, a libra Hulanda di e raportahe plicht, tin lokual nos yama e amienda di Uruguay. Ok? E tempu ei Uruguay Konsientemente el a bin ku e amienda ei den e resolushon, e ta den e resolushon, anto e ta básikamente e intenshon di dje ta ku Uruguay a bisa el a pone pa si den futuro si nos mester tin kualke problema konstitushonal ku Hulanda, Libremente nos por aserká Asamblea General di Nashonnan Uní. Esaki ta nifiká ku usando e amienda di Uruguay i nos tin por dokumentá, nos por aserká Asamblea General sin mester bai via e kanalnan di Reino. Nos por bai dirèkt serka nan. Esei ta un bentaha ku nos tin. I nos mester kuminsá wak kon nos ta yega. Pero manera Bryson a bisa for den kuminsamentu, e asuntu di bai riba e lista, nos a bisa ta un fayo tékniko e ta. Anto esei ta un kos ku na moda di bisa e aña aki mes nos mester por regl'é. Pasobra nos tin tur e documento, tur e pruebanan cu nos por convence nan cu ta un fayo e ta. E tin mas hende cu tin cu e papia? Nos tin diestres minuut mas pa bai. Diestres. Ok, diestres minuut mas. Palabra no mester hopi. Nos tur a haña informacion sigur un aña largo intensivo y ta worde e curso tambe na Aeroscope ta tin Sera ta tin informashon, Karin Monte ta bin bia Susi Reuber duna presentashon, Rene Rosolia tambe duna presentashon, masha bon mes Gado. Wak, manera Cristiano bisa hori no, bo si artíkulo rico ta keda puleteando nos lo por kuente. E kos mester ta konkreto, kla pa nos bin b'e hubentud. Bo sa di keda na artíkulo kiko Nashonnan Uní, Karta Magno, e mucha ta komo tene un pataka, ke ta bai interesá. E kos mester ta simpel, hinka di otro. No, ban Boneiru, nos ke Boneiru bèk ta organisá manera nan ta organisá un un tayer ku sertifiká. Ami ta haña tur hendenan na Kòrsou ku sa ku ta bringa, lucha, investigá e materia aki, traha un kos kòrtiku kaminda lidernan di Kòrsou por bini un dia haña un presentashon kaminda nan por bira manera trainer trainers ku nan por sigui bai presentá e kos aki den nan gremionan. Pasobra, bèrdat, bo ta keda artíkulo kiko, kiko kiko ku yeko, bo no ta keda kla. Na Maripapu, Colombia, Movishon Kousa Promé a duna un presentashon, Serna nan mester a traha e programa, e ta den enseñansa, mi ta kere laga bosan traha un kos ku mucha di skol básiko por komprondé. Anto e ora e ta bira aantrekkelijk tambe atraído pa e parlamentario ku gobierno ku pueblo. Anto un kos ku wak, tin berdad dos manera pa bai Nashonnan Uní, e por ta via pueblo òf via gobierno. Mihó ta tur dos. Mihó Nashonnan Uní ripará gobierno ta move di banda, Pueblo tambe ta move di banda. Mi ta mira sobre Ben White Ben tambe sa aki ta masha hopi kos mes pueblo soberano tin kaba. Nos mester sigui koba. Um, tada di. Danki. Eh, Tico, ra nos check bo nos tempo. 12 minuut mas. 12 minuut mas pa bai. 12 minuut? Tin mas pregunta den sala? Pregunta di sala. Pin, pin, pin. Tin hende ta puntra kinan tambe, te na unda e lucha ta un lucha pasífiko, pasobra Tula ku kual ku e Beibel den su man no a por a logra konvensé Pastor Schinck ni e gobièrnu ta mand'é. Mi no tin pregunta dirèkt, pero algun remarke riba lokual a bini dilanti. Por ehempel, e kuestion di soberano di un reino, segun mi e no ta, òf no segun mi, e no ta eksistí. Konseptualmente soberano tin un kontenido. Anto esei nunka no, bo no por ta soberano nunka si tin otro riba bo. Ya, esei ke men ku pa definishon nos no por ta soberano den reino. E ta meskos ku e British Commonwealth. Ok, nan ta kompartí dies, solamente nan ta kompartí staatshoofd, nada otro. Sí, pero bo no ta, bo no ta den com, bo no ta, bo no ta parti di United Kingdom. Bo ta pais soberano. Ta p'esei m'a bisa, nos ta mira shete reino. P'esei m'a bisa. Nos no ta reino. No, nos ta, si nos, si nos keda ku e mesun staatshoofd, e mesun staatshoofd, pero de ei, nos ta shete reino. En todo, sí. Bon, en todo caso, ami no ta kere den cuestion di soberania. Pa loke ta toca referendum, e palabra a cay diferente be. Mayoria pais di mundo cu a libera nan mes di colonialismo no a hace via referendum. Nan a hace a base di voto popular, a base di un lucha politico. Anto mi ke mi ke just atvertí pa una bes ku nos tin di yega na e situashon atrobe, por fabor bai kontra di referendum, skohe un lucha polítiko, haña e mayoria polítiko, anto a base di esei deklará bo independensia, bo soberania, anto ora ei despues, di despues bo bai referendum si bo ke. Pero e Nacionnan Uní semper a acepta esei nan bisa bo tambe. Cualke otro forma cu ta expresa e deseo di e pueblo. Anto esei ta politica, esei ta gewoon via electoral. Esei mi kier a trece dilanti. Otro bos, otro cos mi kier bisa pa loke ta toca autonomia. Autonomia tin un contenido. Autonomia ta un concepto den e leynan internacional. Ya? Bo no por ta autónomo. Dios ta bisa den mundu. Esei mi kier trese na bosnan. Ami no ta kere, of mi no mi ta kere, pero si bo wak e konsepto di kiko ta outonomia, ya, anto bo no por ta outonomia den mundu. Outonomia no ta independensia. Ya? Esei ta un punto ku mi kier trese dilanti. Te men mientras tanto ku nos ta outonomo den Reino tambe, nos no ta soberano, nos no ta independensia. E lokual señor Bryson ta trese dilanti ei. Te men ku si nos kita esei, nos kita esei, nos kita esei, anto nos ta soberano den Reino, nos no ta soberano, nos no ta independiente. Ya? Anto segun mi, nos meta ta awor aki sali for di kolonialismo hulandes. Esei mester nos promé meta. Ya? Anto nos tin ku hasiel mas lihé ku nos ku nos por. Anto a base di esei mi ta bisa, mi ta di akuerdo, lokual nos tin di hasi, forma nos pueblo, konsientisá nos pueblo, ya? En bèrdat, uni pa nos trouwens mi ta kere ta úniko manera ku yu Kòrsou no por uni ta si en bèrdat nan uni tras di un lucha pa soberania. Ya, mientras tantu nos ta parti di Hulanda, nos no tin base pa nos uni. Ya, esei nos tin ku realisá. No mi kier a keda te ei, mi kier a desea bosnan éksito, pero mi kier a papia ku bo sí. Mi kier a papia ku bo sí pa diferente punto di ku a bini dilanti ku mi ta bisa e pas ke ku tin ku wak. Por ehempel, asosiashon ta independensia. Un pais asosiá e ta bira independiente. Pero e no a deklará su mes independiente. No, komo laga e diesdos or di anochi e ta e ta deklará su mes independiente, despues di diesdos or e ta asosiá riba sierto terenonan ku otro pais. Ta dos forma, sorry, sorry, ta dos forma tin. Pasobra si bo tuma e ehèmpel di Cook Islands i Niue, e dosnan rekonosé komo liber asosiá, nan no ta independiente, nan no a deklará nan mes independiente. Nan ta nan ta independiente, nan a bisa ofisieus, no no ofisiel. Ta p'esei tambe nan no ta miembro di Nashonnan Uní. Pero for de rest nan ta tur, den tur sentido nan ta independiente. Esei ta, esei ta e eskoho, asina ta. No tin otro pais na mundu. Awor, den e opshon ku resolushon 26 25 ta duna, Bo por bin ku otro tipo, esei ta liber na abo pa bo determiná kon bo ke bin kuné. Bo komprendé? Pero ku basta ta keda, bo ta keda soberano. Sí. Ok, bon. Akinan ya nos chega den e último minuutnan. Tin un pregunta akinan ku ta bisa, e pueblo aki ya a duna e gobièrnu nobo un forsa pa dos tersera parti ehekutá un kantidat di kos. Si no ta einan mester konsentrá forsa ora di. Wèl, a partidonan MFK ku Nacional kaba i nos ayera nos mester nos awe nos mester tabata tin un reunion ku nan pero pa motibu ku señor Bryson no tabata presente e no a sigui. Ku kos ta bon, nos kere otro siman Esei lo ta e kaso. I tambe nos ta pendiente pa un reunion e Komishon di Dekolonisashon, Komishon di Reino, di Relashon den Reino di nos Parlamento. Eseinan ta pendiente ainda. Herbert, bo ta sera? Hubert, bo ta sera? Sí, sí, sí. Bo no tin mas pregunta? Mi ta kere sala tambe a kuminsá bira bashí. Mi ke gradisí tur hende ku a asistí awe tardi, anto pidi bosan pa sostené e lucha ku nos ta bezig kuné, ku ta bosan lucha tambe. Ya nos ta konfia ku di bosan su apoyo, anto nos sigui dilanti. Manera bosan a tende kaba, E parti di gobierno ya nos tin afspraaknan traha pa nos por bai sinta na mesa ku e gobierno nobo ku ta bai sinta kinanan i nos mester bisa tambe ku nan ta hopi interesá pa skucha nos ya anto nos ta hasiendo e lokenan ku nos mester hasi ya ke men di E ultimo kos mi ke pidi ta esnan ku ta kreyente keda kòrda nos den orashon pasobra ta ku ku sufrimentunan di nos antepasadonan, nan tristesa, eseinan nos ta bezig ta atendiendo. I e enemigu di nos alma no ta kontentu ku nos. Ke men di keda kòrda nos den orashon. Por fabor, nos ta roga. Bon, un bon anochi verder, bon camina, bai rustig, anto próximo bes nos ta topa atrobe. Anto, ultimo, señor Tico Vos lo pone e grabacion aki disponibel. Tiene caba. Sigui, ba ser caba? No tiene caba. Ora, ora, ora no ser. Si. Mandé mi app. Tambe riba social media. Si, okay. Santa Cana lata, la bai caba. Asina tambe nos yega na fin di e programa aki, un programa special cu a bai cu en cadena cu Fundacion, un fundacion clave cu a join cu Fundacion Pro Swalinga cu a forsa gobierno den wega di skakinan. Nan perde un caso, pero haña informacion cu ta busca, anto informacion cu a busca ta duna nos cierto ventahanan si nos cana bon. Tin sierto kosnan ku mester sa bon, esta kon e hulandesnan dikon nan ta sigui insistí ku e trampolinnan i tambe e gruponan ku lo resistí. Bo mester tene kuenta ku e gruponan ku lo resistí, pasobra pueblo awor aki nan Hulanda mes a mira ku ta asina pober, asina den nesesidat, maltratá p'e gobièrnunan ku Hulanda sera wowo pa nan. Laga nan hasi i deshasí, anto hasi un kantidat di abuso kontra di pueblo, mientras tantu ku otronan a saka tur bentaha for di esei. Ku rason den e komentarionan ku nos a haña, e pregunta ta te na unda e lucha ta keda un lucha pasífiko? E ta bira un lucha enérgiko, sí, un lucha ku determinashon pa e kosnan kuminsá kana den forma lihé, sintando komo partnernan igual. Wak Hulanda den su kara i eksigié bai Nashon Uní. Anto nos hoy tin mester un par di yu Kòrsou ku hopi kurashi. Anto e gobièrnu aki haña kaba un mandato di pueblo pasobra nan tin mas ku dos tersera parti di e parlamento i esnan ku stima Kòrsou lo join nan tambe pa por buska interes. Nos ta spera dje gobièrnu aki ku nan si lo sa di si no usa nan mes sèn pa nan bai Nashon Uní, sera konosí duna man tra aliadonan. Pa ora nos yega bati na porta einanan pa Nashon Uní bisa an, kon por laga tal hende, tal fulan, ta hendenan honesto, ta hendenan ku ta sali na interes di e pueblo, ta hendenan ku nos tin di vigilá pa nan, pa nan no keda eliminá, muri mortonan misterioso, sea ku ta bou di e kapa di covid òf ta bou di e kapa di kualke otro malesa misterioso, outo ta dal nan òf bala ta kue nan. E desishonnan, e lucha Si tur hende mester ta sperta, pasobra Tula a sali ku Bastian Karpata, Luis Mercier, Pedro Wakawa, ku e gruponan, el a sòru pa tur hende tabata bon informá. Komo un bon komandante tur hende tabata sa ku ta do or die. Anto den esaki mi ta bisa ku nos tin dilanti den guera mesora, pero mester tin e determinashon si kaminda nos ta weli pa bati man riba mesa bisa ta te aki a yega. Si nos no ta welen pa hasi esei, anto ora nos lubidá, anto chup'el en be, pasobra tur kos no keda meskos. Danki ku boso ta huntu ku nos i danki na Javier ku a permití nos bai den e ora ku no ta di nos. Nos ta muchanan di meinta, wak eigenlijk kende bia tei ta yega masha ora. Danki ku boso ta tei, anto boso komentario mi ta tende di boso di preguntanan ku boso tin. Pasobra finalmente Kòrsou ta un perla den Karibe. Te mañana ku nos. Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal. Universo mesa traha Corazón ku mundo a crea Na Caribe su ventaja Isla Puerto, bahía di historia Consuelo di porta o playa di alegria Rosea pa viajero por di leu o fo'i laman Refugio solitud puro y eterno Cueva pa malhechor, centro pa curioso Soberano inclinación y esencia y deseo Y continente patera, trampolín trapieza Caminda vida nunca laga tantu huella Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar Ku bo patria emana i komponé pa tantu pueblo Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía di historia, consuelo di porta, playa di alegria, rosea pa viajero, for di lewa fo'i lamá, refugio pa solitud, puro i elevo, cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, continente patera, trampolín navier, Caminda vida laga tantu huella Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar Ku bo patria emana i kompone pa tantu pueblo Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais.